Pemirsa, terima kasih pian masih bersama kami. Berita selanjutnya mahabarakan. Jemaah haji kloter 2 berasal dari Kabupaten Tabalong, Kalimantan Selatan, tiba di Bandara Internasional Syamsudin Noor, Banjarmasin di Banjarbaru, jelang tengah hari Selasa 11 Juli 2023. Sekitar pukul 11 lewat 23 menit Waktu Indonesia Tengah, jumlah jemaah haji kloter 2 ini bertambah saurang lantaran adanya nang pindah dari kloter 4. Jamaah haji kloter 2 berasal dari Kabupaten Tabalong, Kalimantan Selatan, tiba di Bandara Internasional Syamsudin Noor Banjarmasin di Banjarbaru jelang tengah hari Selasa 11 Juli 2023 atau sekitar pukul 11.23 WITA. Jumlah jamaah haji kloter 2 ini bertambah saurang dibanding wayah keberangkatan hanya 327 urang, wayah bulik berjumlah 328 urang, lantaran adanya nang pindah dari kloter 4 bangaran Rusniah Suntung Asap. Kepala Kanwil Kemenag Kalimantan Selatan Muhammad Tamrin mengajak sabarataan jamaah haji nang tiba di tanah air agar senantiasa menebarkan kebaikan wayah berada di daerahnya masing-masing. Ketua Petugas Penyelenggara Ibadah Haji Debarkasi Banjarmasin ini pun menyatakan, jamaah haji nantinya akan diantar oleh panitia daerah dari asrama haji ke daerah masing-masing, kemudian akan disambut oleh keluarga. Mendapatkan haji yang mabrur, umrah yang makbul, dan selalu mendapatkan kebahagiaan dan keberkahan untuk seluruh keluarga pian sabarataan. Amin. Yang ulun hormati berhadir bersama kita Kabag Kesra Pemprov Kalimantan Selatan, Kabag Kesra Pemkab Kabupaten Tabalong, dan Kabag PU Kanwil Kemenag Kalsel, serta Kepala Kantor Kementerian Agama Kabupaten Tabalong. Muhammad Tamrin meminta buhan jamaah haji agar senantiasa menjaga silaturahmi kepada sesama jamaah haji, serta selalu membangun komunikasi dengan tim kesehatan di debarkasi wan daerah wayah ada keluhan wan gangguan kesehatan sehabis kepulangan dari Tanah Suci. BDJ 02, ada beberapa hal yang kami sampaikan. Tetap membangun komunikasi dengan tim kesehatan di asrama haji dan di daerah. Kalau ada keluhan kesehatan, agar dia melaporkan, dan itu menjadi bagian pelayanan dari pemerintah provinsi dan pemerintah daerah dan Embarkasi Banjarmasin dan Debarkasi. Kemudian bagasi dan lain akan diatur oleh panitia daerah. Nah, ini Pak Kankemenag dan Kabag Kesra sudah, bagasi yang pian bawa sudah diatur, termasuk air zam-zam yang 5 liter itu sudah ada di Tabalong. Dan sebagian sudah diambil oleh keluarga pian. Keluarga pian. Alhamdulillah, jadi pian sudah ada air zam-zamnya di kampung tempat pian berada.